Amon Robot Batu Papa Asdi Leon, keluarga Tongkonan Batu Leon, Damai Leon, keluarga almarhum Tapi Kamali, keluarga Bapak Esa Batu FS Sali Padang Sinjai, Bapak Victor Datuan Batara SH Buntu Kunyi Nengkedek, Puang Haji Tina Alik Kamase Kamali, Senene Kakak Tonglo Rantetayo, Mama Pice Batu Nene Anto Buntu Kasalle Lamunan, keluarga almarhum Tara dan Ilang Buntu Kasalle Lamunan, Ibda Simon Tara Buah Padang SH Sudiang Makassar, Senene Ardi Buntu Kasalle, Papa Anto Batu Papa Winda Makassar Telkomas, keluarga Alin Batu Sene Siang Milan, keluarga almarhum Ponno Milan, Herti Tandungan Jayapura, Dr. A. Kombo Malisa Lapandang, Dr. A. Kombo Malisa Lapandang, Dr. A. Kombo Malisa Lapandang, keluarga Bapak Rendi Batu Nenek Lola Lamunan Makale, Pendeta Malalan Layuk Linggi Simbuang, keluarga almarhumah Nek Busu Batu Anis Pangrolean Mengkendek, Ate Linggi Allah Taparan, Papa Selin Timika, Inyoman Bandung, Marta Matana Rantepao, Mama Dedi Bati almarhum Nek sampai sore Inde Makale, siapa Pak Kevin Kendari, Senene King Siguntu, keluarga almarhum Nek Teko Mandete, keluarga Desti Teko Batu Papa Tata Mandete, Tongkonan Bone Kambisa Sangala, Senene Gebi Tongkonan Bone Kambisa Sangala, siapa Pak Ponco Tongkonan Bone Kambisa Sangala, Mama Dedi Tongkonan Bone Kambisa Sangala, Joni Pailang Pantan Makale, keluarga almarhum Salea Taru Rume Botang Makale, keluarga almarhum Pareman Kambisa, keluarga almarhum Pareman Kambisa, Tongkonan Bone Kambisa Sangala, Bapak Sepri Tongkonan Bone Kambisa Sangala, Aldes Lami Kondoran, Senene Namasokan Rantelemo, siapa Pak Radia Rantelemo, Gebi Rantelemo, Palembang Liatung Matalo Bone Liatung, Papa Narita Tongkonan Bone Kambisa Sangala, Mila Heni Iwan Reski Lome Bundurati, keluarga dari Paringi Tongkonan Banosura Kambisa, Senene Mula Paniki, Bapak Teo Pak Gasingan Leatu, Senene Masokan Rantelemo, Bapak Aradea Rantelemo, Gebi Rantelemo, Pomolino Tongkonan Bone Kambisa Sangala, Luther Tanjongan Batu Papa Ater Rantelemo, Yana sama motor rombongan rekaman. Yang tadi Pak Latif bisa menjelaskan nanti karena yang dikatakan di situ untuk anak pembantu. Tapi Pak Latif lagi terjelas di sini bilang tempat untuk Pak Bang. Itu yang di tempat, coba yang di tempat ditulis. Yang ini kayaknya, yang ini kayaknya catatan. Iya. Pengantar kita rokok tiada maranti kalua kita masih sering kali dan rokok tiada sangkang tanjung kalungan. Tujuan apa berbuatanmu? Tujuan kota jadi kasar dia tuh nokoi kantin lambak di sungai lotik nabarana. Lalu di depan bulan angkama tadi kalau yang untuk ketemuan kami di sana apa dokter Santo di SPA. Perlungan apa dokter Santo di SPA. Batu keluarga tongkonan lalangan. Indalangan tongkonan makale. Tuhan ko mahal yang tirong tongkonan
Tutun kaboro lako Chris. Anak atau mati ya yang penting kok. Iya, tapi papa banyak deh ya. Iya. tutun kaboro lako anak itu waktu bapak bayi. Tutun kaboro lako bapak bayi. Tapi nasita apa patu rombongan Papa Roni Sola Mama Roni from USA United States of America Sidaruna Yusuf Kondorura Tempomas Makassar Sidaruna Papa Tasik Tongkonan Pak Turungan Leto Sidaruna Papa Tasik Lamai Tongkonan Pak Turungan Leto Sidaruna Mangera Papakna Rai Delo Ortir Tangkelani Mega Tangkelani Domai Babua Puan Marindi Padahal itu dong na. Padahal itu dong na mana itu bang. Lama ikan bisa leh. Bone. Berole. Oke, kita menantikan rombongan kloter ketiga pemirsa. Dan akan memasuki ruang. Halo Kanda. Selamat Natal dan Tahun Baru, Mbak. Oke. Oh, nomor 2. Oke, luar biasa. Dari KPO. Rindingan lo. Oke. Mantap. Akan padat lagi nih, guys. Hero, pinjam lagi bosku. Repot ini kalau begini, Pak. Ada loh, aku satu. Mbeko Bapak Victor Datuan Batar tama ape suapa. Iya, tapi leson ni pala te toding kaluak atala. Tambahan rombongan Tulamen Tama Jomai, rombongan Nasi Nenek Surak Randan Batu Sanggalangi, rombongan Nenek Sima Ranti Allo Boni Luwu Utara, rombongan Pongkesia Damai Sadan Sangkaropi, rombongan Pongujepun Sadan Sangkaropi, rombongan Nek Salamita Menggendek.
yan na den na sooborante tibang dolo naman ite dong tetapi yan na di po belo mentama rante kalua di padolot te dong na iyo susita iyo ya te tibang lamenta majamay bendang lamay tongkonan bone kambisa siya nenek na bayo iyo potete siya nenek na bayo lamay tongkonan bone kambisa padang ri sangal seno babangan na rante kalua gega rante taola tipa seno tandung takolambanan mangirika kupokada ko tuleran ni tang tatiro rakatau tang tak para kamatanta si tabun tumenono tento tanete lumembang iya pangloloan sangka pangosoran doti langit pak tenden seleng sirenden pertama minuto tibang taruk bulawan na puang tautongan lalu sukan daurena puang lai salas taruk bulawan na puang lai tang di Bali tuna turiyang na bulit tong taruk bulawan na karangulu lalu sukan daurena kalelean taruk bulawan na lisupindan apa ay sumangan na bilangan na lamay padang rikam bisa umpo bayo na belo na terong umpo dodo sangkalam mana keso borante mano kami lao bisa turun mabantala-tala iya pinamuray lao ke lao piso la tundok na turun piso la lembang bos tabe bosku
tolam ambalen butuh padang di kambi salen pantarana kana tobo onelen butuh padang di sanga Allah alen di gente setanga analen na ulang rampanangkap analen solato kasositam ambelen kibutu dioma ailen kilau sambalima ailen manetium bakanto oda alen anak karang mawulong om kilen sirasare seboko oh kilen un tiro agan lalom oh nolen pasiliwan namua alele kenangan ena baru oh kaale kenangan turan todolo oh nale inangan oka amalemi insale turum aban kalata alale lao pisola tondok oh kolale lambang pisola lembang alale mano kasau kaluk unale lati mambang pengalin innale langan noya torata aule nembule ampolo oyale unala tolona sugi unala tolona sugi olele muka langsung ka aluk lati bambang to sangka mano kala sambuan fisik nengkailing lalulungan lumo susiragan nama allo to temo lante pasiruan na lante kula diran nilulangan tongkonan napa kaisungan ganna bilangan na ilang padang rikam bisa ulan mangaran dado pung kakema-kema sando uris soisin angga pangloloan sangka pangosolan dotilangi patendeng seleng siren limbong maan loto temo tasigilante kula dirandelulang sosi sarita tolamban tento maatono sosi tolabo natakin sudidilan dia wakna tena olalong sioso tarapang situran dadi tonal loy nina
to kulla mangka dipelendu ton na posoe pasoena ton na tempa kaleanna langan napa petangkean lagi napa taru tu batara pura barana nasong kalamba napa siyo songa susira lante allo totemo lante kulla dirandilulang Turros yarang to di pabukong nabuangin numisong sisuloan to di po tarong ko na asik di palulok na sindan ante lili lepongan bulan ang kamatarit kallo magallo matampu ulun na salu engkok naway Turros yarang maalo to temo unisong sisuloan lante kulla dirandilulang tungkon pantarisan makaraeng na tarugo bulawan na puang toro polalo sukan daurena puang tumbak dakka lama itu di puari di posina tondok kalindo bulanan di pemanang ngararaana tondok kabarean kulla tiumbak pantarisan makaraeng ina tarugo bulawan na tungkonan buasan to di po timtimi bulawan na parantakan daurena tungkonan layu bulan bas setangan tiumbak pantarisan makaraeng ina pantaranak na padang rikuni pangluluan na lili baseadin na talu lembang na tiumbak pantarisan makaraeng ina taru kubulawan na sirrang didang le lalu sukan daure na arring landi mandete tongkon duka pantarisan makaraeng ina pangluluan na tumanta talu patem ina samba batulalikan tuna turiyang na ao gading lalu sukan daurena to dari kamu tungkon pantarisan makaraeng na taruk bulawan na rare landilion lalu sukan daurena sarong oleh landi tondok kiri pakapanatiumba pantarisan makaraeng na tondok ditulak talu di tokon tirindu batulalikan tiumba padangri rante tayo pakapanatiumba pantarisan makaraeng na pangluluan na bang langi lamay padangri lapandang tiumba pantarisan makaraeng na pantarana kena patasik pangluluan na datumuane dolalan ni dilangka pa tahunan nito na di Indo base kasal nito na diambe panda di pamarokson tondok na dialan kadamisa bika panan bisara bisabungan na di pabendan ni tananang pasa di patunan nang nilembang tau buda bingkin tanah saririnna dinai umpu pale sutungga tidong ma bulu aluk karambau sampak pale sunna dituyan tangkian suruh di tetangan lindo sara pakapanatiun ba pantarisan makalain na pangluluan aru pantarana sogi padalo tuna turiyang na pongsong moilin pagabanati umba pantarisan makaraeng na pangluluan na siya pungaruan patendeng na wara padang pagabanati umba pantarisan makaraeng na sitara nakadandan palilian na tumeloy lagi tuloson di batara si panglola lamba aluk sanda pitun na taunindo dandan palilian na tang dilino diumbaran dan nalangi pada dulu ke diumai kalilian nuran tu tiumba diumai padang rima jene tu nola buntu dandan tumete lombok mak parayowan tiumbaran dan nalangi kalelean nuran tu tiumba diomai padang ri ilaga pada dolok diomai padang di Papua limbong ma allo to timo tasigilan tikulla diran di lulangan limbong tamati ada anaran tikalua tasik tamati sangkana tandung mas sia-sia laki kuatara parung komo gaya nama dandan tahun nisung parayamo bintuin ma paran-paran naloluan ki balaran nampak tang salah suka ngagen dengki rantian tuyu tang pindaurang lalu juga ambulen bang bisa disangka di dalam tang palelian 1, 2, 3 satu
Solasi itu pada anak pulau kain diinang limbong lama ini para kasih makulang budaro. Laum pokana sama pulau melan sampati paulilian tuling kaluan kabukuantang tanda tasina kaki ulantang tamati ada amalan di kaluan tamati sangkang tanggung kaluan tolong kalambuan dapat suara kaki dengan tanggung baik di rumah mau bulan tamati kalau saya mengatakan nah kalau bulan kaki nama urusan lambat. Pemilik kendaraan atau sopir mobil dengan nomor polisi DD 1688 KN DD 1688 KEN Avanza Veloz Putu ya benta persikitan yang pinjam belanin darah pulau kasih. Halo Bunda. Maaf.
Apa dia? Sabi. Oke, makasih ya. Informasi kepada pemilik kendaraan atau sopir mobil dengan nomor polisi DD 1714UR, DD 1714UR Kijang Silter, mohon supaya dipindah parkir. Waktu berdiri dalam kantong itu anu namanya. Rasanya kenapa ya hero? Oh, keluar mana makira kaya?
Oh, mati lampu guys. Sila mo kami. Kemana kami dalo? Mangga kita kemana misalnya? Kamari, mang kamu, type ah? Oh iya. Oke mi. Bisa. Oh, kutani ba minda ko pa ino, dira kiti. Oh iya. Kau ba minda ko pa sudah bisa kau pamit atau bagaimana tuh? Ya. Oke, yuk. Ribu. 40 ratus. Iya. Informasi yang kedua kepada pemilik kendaraan atau sopir mobil dengan nomor polisi DD 1714UR DD 1714UR pinjam silver, mohon supaya dipindah
Oh iya sebentar Bang ya. Tole me katabe rokote ada narante kalua ra dan nak mesiman rokote pasiriwan na tandung masaya-saya pagabana diyo musuling kararana anggan nate gaya nga malabi inalipungan tondok tarapang pasilo-silo na pintu tuan lipu angga tutirang dukurara borromona halipungan tondok merasan siayo kalambak si barrung karana dote panito disembang dote landak siayo ka pagkapanan yung riwan malabi na to di pugukun na buangin to di putarong kunak sin to di pululok na sendana to di putandung tarang na tundo di pampang na pangliron pangluluan sangka pangasunan do dilagi pakitembeng siring-siring tumandahan karya tandung tiga tuga ampunin pang bisa disangka di dalam palilin kumua terus si palantah panggamalina to alapalang kumisung terus yunong Toning kaluang pemerintah pulang bermusuling kalaka Patuntong makan makinan dua desing daun di pakuntul kala Nesiman bermusuling kalaka Kamin buang iyo tuntun tuangka Diyongkan makin selalu mengapasaran dengan tubuhin yang menikah Palamiran yang menikah tanpa ukuran Kauman dari menikah sanggup tapi di menikah bisa kami sebutnya Rokos menikah atau buat menikah hitam lagi dengan aku Ulma koki menikah situ rumah yusil atau misuki menikah situ nomor sangkalamatan Kauman ini menikah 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 sangkal alasan lagi dengan kami buang Kejuan nasuran disebutkan memisah tangan apa kan membebas apa disuruh narantian tujuh Kangkang ni mana yung perubahan sa buong kangkang pagkalin naman niya sa pagkakami. Kikong tong yung mga resalo kung makapasalan ng kuminto na pagkakami na hanggang natin kikalatuin na. Kiko alam ni kapan ni man yung makakagkakang naman tubay na awang. Lahat pinapalapok pinalus nila panalin pangkapalapok kung kalamanan tiwalik ko lalo kaka. Sambil nagulap di kantor ng panagkiulit at ipasaparan ng takali na patorong ng lumbang ito ng nalang. Tapos ang malilipan diyakan na yung naging dibunto na si Kuya Laka di kangkalian. Din na si Upa Kapupa Parayang Kalutong si Pasay na pagkangalan si Pakululuan ng parang nalara. Kumuha din Upa Kapupa Parayang Nahuang kita ng talulo di kangalan ito sa mga kapatid ng mga surukan ng pagkangalan. Lalu pulang ibu sampai dalam pipit dan aksan goreng-goreng. Dia lupa kapupa paraya. Kalau untuk masak dia ini pada di masukan sana. Nanti dia tuh pada dia kalangan bulan pada kalangan parayanta. Lalu kalau tangan lagi lalu sepa di bulan ungal atau bulan suci. Ungal paraya kalau sunaya. Nanti waktu kita akan kali kedua tahun suling siapa kaki kami satu bisa di kami di melawan pengajian Pulau yang untuk kalungan kami di anak keluarga almarhum menilai karena keluarga almarhum menilai karena tongkuan tuan itu sama rampo untuk atas ini rampo untuk di Pulau ini utang sini rampo makan yang suruh
keluarga pembuasan tumpunan buasan turampo untuk datang makaman untuk dikembalikan di buku tangsiran rampo makam yang suruh lang kilang leperbe sidaruna katumpunan kamarintinana ne salomita rombongan sini salomita mungkin turampo minta namali itu tuh kalau papa Ali sama situ sama yang karena penjepon dari sadang sangkaropi turang pemerintah tamali tutun kaborong lakawasi bapakna Ali katongkonan kamarintinana pengkesia sadang sangkaropi turang pemerintah tamali tutun kaborong lakawasi bapakna Ali katongkonan kamarintinana silene sura rombonganna silene sura ramdan batu sangkalangi turang pemarene nanti dong tongkon mak tokonan laki untuk tatasiki dalam makaman untuk di kepulauan di buku tangsideran rampo makam tiang suruh sama seturutang sama tiang karana nenek Sima Rantialo sama seturutang sama tiang karana nenek Sima Rantialo bone-bone Luwu Utara turampo untuk tatasiki dalam makaman untuk di kepulauan di buku tangsideran tutur makam tiang suruh Seteruna kelongkonan kamarintinana Puang Ha Lina Alik Kamase Puang Ha Lina Alik Kamase Kamali turampo metan kamarinting kini dipundai sarakat rampo matamtian suruh katongkonan kamarintinana Bapak Victor Datuan Batar SH katongkonan kamarintinana Bapak Victor Datuan Batar SH Buntu Kuning Saya makin awat dia tanpa tambah gratis na layar dia boleh ya. Ditanda mo muna paraloy na. rampo marintin nanti tongkol Atau matokonan lupa laki dia tanpa dia. untuk natasiki dalam makaman untuk di kepulauan Oke. di buku tangsideran rampo makam Smile natin, pabalukis memang guys. Yohanes Pangeran Anuapuan Marinding Selamat tahun baru Lolo. turang pemitang kamali turang kaborong lakawasi bapakna luang katongkonan kamarintinana bapakna lai belo sama seturang samtiang karana bapakna lai belo Anuapuan Marinding rampo namali tutun kaborong lako bapakna luang katongkonan kamarintinana opir tangkelangi Anuapuan Marinding rampo mitang namali tutun kaborong lako bapakna luang katongkonan kamarintinana Mega Tangkelangi Anuapuan Marinding rampo mitang namali tutun kaborong lako bapakna luang lamin kampiran ka patapulong pitu patapulong kalua sitaruna katongkonan kamarintinana opir tangkelangi Anuapuan Marinding rampo mitang namali tutun kaborong lako sarti soreng sitaruna katongkonan kamarintinana Bapak John Randy Mangontan sang seturusan samtiang karana Bapak John Randy Mangontan mengkendek turampo marini nanti dong tongkon mak tokonan laki tutun kaboro lako si mama nalika katongkonan kamarintinana Bapak John Randy Mangontan sang seturusan samtiang karana Bapak John Randy Mangontan mengkendek rampo mitang namali tutun kaboro lako si Bapak Nabayu katongkonan kamarintinana Bapak John Randy Mangontan sang seturusan samtiang karana Bapak John Randy Mangontan mengkendek rampo mitang namali tutun kaboro lako si Bapak Nadea katongkonan kamarintinana keluarga Bapak Patra Lea rampo mitang namali tutun kaboro lako keluarga Nek Mangko sang seturusan samtiang karana keluarga Bapak Sepri Lea rampo mitang namali tutun kaboro lako keluarga Nek Mangko katongkonan kamarintinana keluarga almarhumah Nenek Salong Lea rampo mitang namali tutun kaboro lako keluarga almarhum Nek Mangko katongkonan kamarintinana keluarga Nek Minggu Lea rampo mitang namali lingkene mekundai sarakat rampo mitua katongkonan kamarintinana keluarga almarhum Nenek Bela Batu Nenek Diana Bela Kamandete rampo mitang namali tutun kaboro lako sate sore sama seturusan samtiang karana Bapak Asean Ilaga Papua rampo mitang namali tutun kaboro lako Bapak Reis katongkonan kamarintinana Anugerah Solalio Ilaga Papua rampo mitang namali tutun kaboro lako Bapak Pandi katongkonan kamarintinana Bapak Nila siapa Nila Majene rampo mitang namali tutun kaboro lako siapa Ani
Katumpulan kamarintinana Nenek Salamita Nenek Kira Usu Rapa Betanamani tutun kabur lagu apa magia katumpulan kamarintinana Mama Salamita di Pangalo katumpulan kamarintinana Nenek Salamita Kira Usu Rapa Betanamani tutun lagi tutun kabur lagu si magia katumpulan kamarintinana Mama Salamita Kira Usu Rapa Betanamani tutun kabur lagu magia katumpulan kamarintinana Pepi Sola Ali sama seluruh sang karena Pepi Sola Ali Lili Kira Balusu Ram Pemetan Mali tutun kaboro lagu Glen katumpulan kamarintinana Negalang Siene Negalang Lili Kira Balusu Ram Pemetan Mali tutun kaboro lagu Bapak Anak Ali katumpulan kamarintinana keluarga almarhum Amon Robot keluarga almarhum Amon Robot waktu Bapak Asli Leon, Rampo Betanamali, tutun kabor lagu si Mama Nabayu katumpulan kamarintinana keluarga Tumpulan Batu Leon, Rampo Betanamali, tutun kabor lagu si Mama Nabayu katumpulan kamarintinana keluarga almarhum Nenek Tapi Kamali, Rampo Betanamali, tutun kabor lagu si Mama Nabayu katumpulan kamarintinana keluarga Bapak Esal Batu FS Salik Padang Jomi Sinjai Rampo Betanamali tutun kaboro lagu Bapak Bayu katumpulan kamarintinana Nenek Kakak Tong Loran Tegayo Rampo Metanda Marinding kini Negundai Saraka Rampo Metua katumpulan kamarintinana Mama Pice Batu Nenek Anto untuk kasale lamunan Rampo Metanda Marinding kini Negundai Saraka Rampo Metua katumpulan kamarintinana keluarga almarhum Nek Tarra solanya hilang untuk kasale lamunan Rampo Metanda Marinding kini Negundai Saraka Rampo Metua katumpulan kamarintinana Ibda Simontara 2 Padang SH Sudiang Makassar Rampo Metanda tutun kaboro lagu si Bapak Nabayu katumpulan kamarintinana Nenek Ardi untuk kasale Rampo Metanda Marinding kini Negundai Saraka Rampo Metua katumpulan kamarintinana Bapak Anto Batu Bapak Lusda Makassar Telkomas Rampo Metanda Mani tutun kaboro lagu Bapak Martin Soren katumpulan kamarintinana keluarga almarhum Nenek Siang Milon Rampo Metanda Marinding kini Negundai Saraka Rampo Metua katumpulan kamarintinana keluarga almarhum Nenek Ponno Milan tu Rampo untan atas kira nama kamban untuk ini gula ini bukang siaderan Rampo mangkian suruh tu Rampo Metua katumpulan kamarintinana Herti Tandungan Jayapura Rampo Metanda Mali tutun kaboro lagu si Mama Mega katumpulan kamarintinana Dr. Akombo Malisa Lapandan Rampo Metanda Mali tutun kaboro lagu Bapak Pandi katumpulan kamarintinana Dr. Akombo Malisa Lapandan Rampo Metanda Mali tutun kaboro Mama Mega katumpulan kamarintinana Dr. Akombo Malisa Lapandan Rampo Metanda Mali tutun kaboro lagu Mama Mega katumpulan kamarintinana keluarga Bapak Renol Batu Nenek Lola Lamunan Makale Rampo Metanda Mali tutun kaboro lagu anak Tomate katumpulan kamarintinana Pendeta Malalang Layuk Linggi Simbuang Rampo Metanda Mali tutun kaboro lagu Mama Pandi sama siturusan sang tiang terana keluarga almarhumah Nek Usu Batu Maanis Panglorian Mingkendek Rampo Metanda Mali tutun kaboro lagu Mama Pandi katumpulan kamarintinana Ate Linggi Allo Jomoi Kaparan Rampo Metanda Mali tutun kaboro lagu siapa Rampo Marin di nanti dong mak lagi tutun kaboro lagu siapa katumpulan kamarintinana Bapak Selin Timika Rampo Metanda Mali tutun kaboro lagu Bapak Pandi katumpulan kamarintinana Iyoman Bandung Batu Marta Matana Damai Rantai Pao Rampo Metanda Mali dengan Megundai Saraka Rampo Metua katumpulan kamarintinana Mama Dedi
si Bapak Dedi Pak Bupati almarhum nih sampai sore. Oh, ini untuk penghargaan nanti jadi dikasih para tua-tua ini. Para tua-tua adat ini atau tokoh-tokoh adat. Iya, yang ini. Iya, yang dari sini nanti. Jadi nanti ada penyebutannya masing-masing. Masing-masing yang dikasih. Jadi nanti ada penyebutannya dibuang turun nanti itu. Iya, iya. Rampo Betanamani tutun kaboro. Laku Mama Dedi katongkonan kamarintinana keluarga almarhum Neteko. Keluarga almarhum Neteko mandete. Rampo Betanamani yang kini kung disaraka rampo betua. Katongkonan kamarintinana keluarga Destiteko. Keluarga Destiteko waktu Bapak Tata mandete. Rampo Betanamani tutun kaboro laku Bapak Andri. Katongkonan kamarintinana Bapak Ei. Bapak Ei tongkonan pone kang bisa sangala. Rampo Betanamani tutun kaboro laku si Bapak Nabayu. Katongkonan kamarintinana Nenek Gebi. Si Nenek Gebi tongkonan pone kang bisa sangala. Rampo Betanamani tutun kaboro laku si Bapak Nabayu. Katongkonan kamarintinana Bapak Ponco. Katongkonan kamarintinana Bapak Ponco tongkonan pone kang bisa sangala. Rampo Betanamani tutun kaboro laku si Bapak Nabayu. Katongkonan kamarintinana Mama Beni. Si Mama Nabeni tongkonan pone kang bisa sangala. Rampo Betanamani tutun kaboro laku si Bapak Nabayu. Katongkonan kamarintinana Joni Pailang. Joni Pailang Pantan Makale. Rampo Betanamani tutun kaboro laku Bapak Martin Soreng. Katongkonan kamarintinana keluarga almarhum Nek Salia Taruk. Keluarga almarhum Nek Salia Taruk. Rumbe Botang Makale. Rampo Betanamani mengkene desa Raka. Tutun metua. Katongkonan kamarintinana keluarga almarhum Nenek Paremang Kambisa. Keluarga almarhum Nenek Paremang Kambisa. Tongkonan bone Kambisa sangala. Rampo maren dengan tedong tongkol mata bonang laki. Tutun kaboro laku si Bapak Nabayu. Katongkonan kamarintinana Pak Sepri. Si Bapak Sepri tongkonan bone Kambisa. Rampo Betanamani tutun kaboro laku si Bapak Nabayu. Katongkonan kamarintinana Aldes Bondoran. Rampo Betanamani tutun kaboro laku si Bapak Nabayu. Katongkonan kamarintinana Nenek Masokan. Si Nenek Masokan Rantelemo. Turang Pemitan Namani tutun kaboro laku Dapin Sulanoel. Katongkonan kamarintinana Papa Randea Rantelemo. Rampo Pemitan Namani tutun kaboro laku Dapin Sulanoel. Katongkonan kamarintinana Gebi Rantelemo. Rampo Pemitan Namani tutun kaboro laku Dapin Sulanoel. Katongkonan kamarintinana Papa Nagita. Si Papa Nagita tongkonan boni kami sesangala. Rampo Pemitan Namani tutun kaboro laku Papa Bayu. Katongkonan kamarintinana Milan Heni Iwan Reski Buntu Datu. Rampo Pemitan Namani tutun kaboro laku si Bapak Ayu. Katongkonan kamarintinana keluargane Parenge tongkonan Banua Sura Kambisa. Rampo Pemitan Namani tutun kaboro laku si Bapak Nabayu. Katongkonan kamarintinana Nenek Mula. Si Nenek Mula Paniki. Rampo Pemitan Namani tutun kaboro laku si Bapak Nabayu. Katongkonan kamarintinana si Bapak Teo. Rombongan si Bapak Teo Pakasingan Liatung. Rampo Pemitan Namani tutun kaboro laku si Bapak Nabayu. Katongkonan kamarintinana Nenek Masokan. Si Nenek Masokan Rantelemo. Rampo Pemitan Namani tutun kaboro laku si Bapak Nabayu. Katongkonan kamarintinana Papa Aradea. Katongkonan kamarintinana si Bapak Aradea Rantelemo. Rampo Pemitan Namani tutun kaboro laku si Bapak Nabayu. Katongkonan kamarintinana Gebi Rantelemo. Rampo Pemitan Namani tutun kaboro laku si Bapak Nabayu. Katongkonan kamarintinana Pomolino. Sama seduluran sama cengkarana si Pomolino. Tongkonan boni Kambisa sangala. Rampo Pemitan Namani tutun kaboro laku si Bapak Nabayu. Katongkonan kamarintinana Luther Tandiongan batu Bapak Ater. Rantelemo. Rampo Pemitan Namani tutun kaboro laku si Bapak Nabayu. Katongkonan kamarintinana Bapak Robi batu Mama Robi Jomai Amerika Serikat. Rampo maren di Nantedong tongkol mata bonang laki. Tutun kaboro laku Martin Soreng batu Bapak Bayu. Katongkonan kamarintinana Yusuf Kondorura Telekomas Makassar. Rampo Pemitan Namani tutun kaboro laku Martin Soreng batu Bapak Bayu. Katongkonan kamarintinana Bapak Tasik. Si Bapak Tasik tongkonan Pak Pulungan. Rampo Pemitan Namani tutun kaboro laku Nenek William. Katongkonan kamarintinana si Bapak Tasik. Bapak Tasik tongkonan Pak Pulungan. Rampo Pemitan Namani tutun kaboro laku si Bapak Dea. Katongkonan kamarintinana Bapak Tasik. Pak Pulungan Liatung. Rampo Pemitan Namani tutun kaboro laku Asron.
sama situsan sa yang kanan keluarga Bapak Renol Bapak Nenek Lola lamunan makale rapo minta tamali tutun kaboro lago anak tomate di Pakalolo rombongan Dr. A. Kombo Malisa Lapandan turang kemarin ng telong tungkol matukonan lagi tutun kaboro lago si Mama Naneka di Pakalolo rombongan Bapak Victor Datuan Batara Buntukurin Rampo marin ini nanti dong tungkol matukonan lagi tutun kaboro lago Bapak Ngabayin Ya, ada tuh dari syuting. Oh iya, nanti bentar. Aman. Nanti kamu jadi. Siap. Besok bentar lagi. Ya, kau kan kesini besok lagi. Oh iya. Oke. Ya, nanti kamu jadi. Oh ini mau yang ini Pak Herdi ano? Iya oke. Iya. Kikola susimo sakarara apa kantianan pulauan taki kambio santung dia mau batangan di kali taki kabe di pulauan dia untuk batangta na kikua tabe mengkaurongkan rokok suling kararata memasekan dia wariwan malabi ita kedempe sakarara tap masikitanan tabe ta pasikitanan melong indeinan protokol na kikua tabe ta bukai ulang musuling kararata takok karan pakalu dende beton untuk batangta ta tiberu mana palakuinan pula di papatoki den nasiupa na katombonan ta sundun langan lulokon na upu pendaunan tabe la kita rarabukula tongkonan bone kambisa sangala keluarga besar tongkonan bone kambisa sangala ta pelisunay pala tediona tanda tasikna kita torotoma tibang tamati ada narante kalua lalu la tongkonan kambisa sangala ate tongkonan bone kambisa sangala tabe ta pelisunay pala lang di barangkula ko kita sunanasang to mate mututera wananina ta mapiswa mai ya te pantulu lagi pamana pakai dalam ya te pantuluna mama Clara ya te pantuluna bati nerote ya te bati nerote ta mapesana na alete Berarti nerote te Turun minggu depan nama. tabe akalame ya te pantuluna babalia benar Heyate paturuna papaipan Nendot itu ya Sidaruna tu rombongan lamen tama jamai rombongan keluarga almarhum Frans Tandi Yoga Sau Cuma Jakarta
Frederick Papulung Tangerang, rombongan keluarga Dr. Daniel Sau Surabaya, keluarga Agustinus Randelembang, Bapak Bapak Satria Manado, rombongan keluarga Lewiti Kupadang Makassar, rombongan Bapak Wahyu Makassar, rombongan Marta Palambanan, Bapak Bapak Santi Makassar, rombongan Bapak Nasri Liatung, rombongan keluarga Bapak Messi Liatung, rombongan Rianto Kapu Kalimantan, rombongan keluarga Ne Obe Liatung, rombongan keluarga Ne Eko Bebo, rombongan Ani Solamos Liatung, rombongan Mama Sarce Liatung, rombongan Aten Liatung, Nenek Enrik Liatung, Nenek Sineng Liatung, Nenek Desi Batu Papa Marno Liatung, rombongan Ne Klai Batu Mama Buntan Liatung, rombongan Nenek Anjas Durian, rombongan Egan Solalina Jomai Bali, rombongan Mama Indri Lampio, rombongan Nenek Bidan Des Tandiayu Durian, rombongan Yeka Lumembang Liatung, rombongan keluarga almarhum Pendeta DP Sumbung Makassar, Nenek Desi Batu Pamarno Liatung, rombongan keluarga Nenek Klai, rombongan Pemanten Parambanan Makassar, rombongan Rianto Kapu Kalimantan, rombongan keluarga Papa Mesri Makassar, rombongan Neeko Bebo, rombongan keluarga Neobe Liatung, rombongan Masar Liatung, rombongan Ani Amos Liatung, rombongan Aten Liatung, rombongan Pendeta Amos Kapu Tembamba, rombongan Nenek Sineng Liatung, rombongan Emmanuel Angi Solanina Jakarta, keluarga Dr. Daniel Sau Surabaya, keluarga Frederick Papulung Jakarta, Bapak Sepri Tiaka, rombongan keluarga almarhum Nenek Tika Benteng Lepong, keluarga Nenek Anti Liatung, rombongan Nenek Tony Durian Lampio, rombongan Brigan Linde Bonting, Batu Ketua Bawaslu Toraja Utara Rantebao, rombongan Opung Bapak Jomai Makassar, rombongan keluarga almarhum Nenek Cika Kamali, rombongan Opung Bapak Makassar, rombongan Insinyur Theodorus Talebong Batu Bapak Bernard Telkom Mas Makassar, rombongan Elvin Pataru Pasar Makale, rombongan keluarga almarhum Nenek Latuo Sepon Lapanda. Gimana? Tino? Tino jagonya. Oke Om. Oke. Oke, mantap Messi. Oke, bosku. Messi TV. Yang penting FP saya sudah berteman. Oke, mantap. Seterusnya rombongan Nenek Payung Guys, Batualu, rombongan Nenek Intan Rembong, rombongan Nenek Pani Durian ada Lampio, tentang yang mengontan tadi, guys. rombongan Mama Tony Manado, rombongan Nenek Geri Membende, rombongan Mama Anjas Makassar, rombongan Pung Rio Makassar, rombongan Pung Lila Durian, rombongan Pung Michael Makassar, rombongan Pung Karito Durian, rombongan Pung Gelber Durian, rombongan Pung Geri Durian, rombongan Andrea Saka Makassar, rombongan Mama Andro Makassar, Mama Andro Makassar, rombongan Calon pelaku ya. Karito Papua. Kasih kelihatan dulu, guys. Oke, mantap Messi. Ya. Iya. Oke, siapa Pak Bupati sekarang? Rombongan Asia Mama Intan Masih tetap Lampio. Patio. Patio. Belum pilih lanti bupati. Rombongan Belum pilih. Ya, yang baru. Oh, yang baru. Papa Reni Satra Kombe. Bone Sangala, Oke, mantap. rombongan keluarga Robi Pulung, Bapak untuk Bapak Dian Jayapura, Katongkonan, Kamarintinan keluarga Denis Pulung, Yahukimo, rombongan keluarga P. Pulung, Palopo, rombongan keluarga Nenean,
Batu Mama Nona Paku, rombongan keluarga Orsam Marlin Yahukimo, rombongan Papaan Paku, rombongan keluarga Papaan Paku, rombongan Yes Mangali Batu Papa Topan Pau Sangala Turunan, rombongan keluarga NL Sarambu Kepe Kapala Pitu, rombongan keluarga Nekalam Saluran Makale, rombongan keluarga Albert Panggalo SE Makassar, rombongan keluarga Nenek Raya Batu Mama Batara Tandung Mendetek, rombongan Bati Nenek Rimpung Tikala, rombongan Bapak Nathan Boking, rombongan Yang foto Dr. Yosepin Oh, Pailongan apa nih? SPGK Cumai Palu, Woi, semangat. rombongan Dr. Yosepina Pailongan SPGK Cumai Palu, rombongan AA Pailongan SPD Dia sudah jempol lagi. Bongga Karadeng Bau, rombongan Magdalena Pailongan Bekasi, rombongan Niti Pailongan SSI Tak apa-apa, Jisoo Jakarta, Iya. rombongan Katrina Pailongan SHMH Makassar, rombongan Katrina Pailongan SHMH Makassar, rombongan ST Pailongan Bongga Karadeng Bau, rombongan Lai Rampo Bab Inane Lole dari Domailea Jomai Repon Kabengkonan Kamaritinan Bapak Sangala, rombongan keluarga almarhumah Nenek Lembang Tonglo Madandang, rombongan Nenek Wira Bone, rombongan keluarga Nenek Otto Bone, rombongan Nenek Wiwi Bone, rombongan Pung Ngamo Bone, rombongan Pung Renal Bone, rombongan Nenek Ria Bone, rombongan Nenek Aurel Bone, Nenek Aurel Bone, Nenek Neri Bone, rombongan Mama Otto Kendari, rombongan Noris Solalina Bone, rombongan Nenek Elin Bone, rombongan Nenek Nathan Bone, rombongan Indo Tato Bone, rombongan Indo Nopi Bone, rombongan Pung Windy Liatung, rombongan Nenek Nathan Bone, rombongan keluarga almarhum Nenek Pito Bone, rombongan Nenek Bangla Bone, rombongan Indo Tato Bone, Mama Nathan Jetengan, Dari gimana? Nenek Salomita Sadam Sangkaropi, rombongan Pung Kesia Sadam Sangkaropi, rombongan Pung Jepun Sadam Sangkaropi, rombongan keluarga almarhum Nenek Pasak Pantan Makale, rombongan keluarga almarhum Nenek Pasak Pantan Makale, rombongan Ibu Rita Eka Rising Papua, rombongan Nenek Rafael Batu Mama Hartin Tampo Mengkendek, rombongan Bapak Neningna Rantai Bulake, rombongan keluarga almarhum SS Timbang Batu Bapak Anda Pentalua, keluarga Mama Reski Topangi Sangala, rombongan keluarga Nenek Reski Topangi Tumalete Sangala, rombongan Nenek Galeto Sangala Bebo, rombongan Bapak Argi Batu Joni Paulus Makassar, rombongan keluarga Nenek Lomo Lombok Sekon, rombongan keluarga almarhum Nenek Tobiling Tongkonan Baine Tonglo, keluarga almarhumah Kristina Randangan S Tongkonan Batu Lea, rombongan Bapak Ria Lea, rombongan Milu Madao Batu Bapak Ean Buatan Lulolo, rombongan Nenek Ina Tumbang Datu, rombongan Riring Jayapura, rombongan keluarga Bapak Riring Ariang Makale, rombongan keluarga besar UPTD SD 7 Sanggalangi Utara Sangala Utara, rombongan keluarga almarhum Nek Pulung Batu Nek Patto Tata masyarakat itu antara. Simbuang Burake, rombongan Nenek Ine
Kupang Lembang Balete, rombongan na Ambe Randa, Kupang Lembang Balete, rombongan na Nenek Laso Mandetek, rombongan na Sia Nenek Laso Mandetek, rombongan na keluarga Amos Sombolinggi, Jomai Bandung, keluarga Nenek Aldi Lampio. Bueno, tuliwang mo. Tayo na tama na ako, te. Bapak Geni, Bebo, rombongan Oh, padat liu rombongan pemirsa. keluarga Adolfina Dirikalo, Jomai Jayapura. Hermawan. Sidaruna rombongan Mama Egon, Bone rombongan Mama Melvin, Bone, Papa Tiara. Tete Wasi, rombongan Nenek Marno, Liatung, Nenek Grisel, Bone, rombongan keluarga Bapak Nur Makassar, Nenek Weling, Marinding, rombongan Calvin, Bone, Mama Arya, Bone, Mama Depi, Bone, Mama Yogi, Palopo, Mama Anur, Butao, rombongan Papa Pilia, Lea, Papa Sita, Bone, Pong Rei, Bone, Pong Manggau, Patua, Nenek Rara, Bone. Oke, saya dulu. Jadi untuk tujuan saluran salubuku lasean kabuturara nalali komropote palisunna ada anak nanti keluar. Yang ketiga menamai menggaronto lamai tongkonan durian sangala, tongkonan durian lampio sangala. Malaman susu tak nama sarapan dayoteng besi ni. Sado. Rante Pana, Rante Pono, Rante Serase. Bamba Bilik Binto Enan, Rante Dale Berebea. Seno tarampak, bombang sigalato, lubak bakaluangan, tanah ruang tama, tanah di tiro rikalago, tanah pari kamatanta, tosi turu gerona tero, sipang lola, lamba karambau, tibang tende siliona. Inang nada namo iya inang sangka todorota li talulembangna ke bendang tinti susingna ke te dekitende siliona kumua tibang di popa sapekan tabang di popa tan tanam puso apa maling kik manito saya Allah mekuta lagi manito ratu masia tumbari tanda butunna tiap hari kombati naranna inde belo natirong inde tibang karambau kipua tibang menggaronto tongkonan durian pada medilang tio tarap pulawanna lisubindan lausukan daurena puang turusaka tunga turiana puang toketora pangloloana padang ribolong mahal lo tatema lante kula dirande ulangan seo kalamba si parumban taruk pulawanna siane mantung lamai tongkonan ri tanede lo sukan daurena tanga samaleba tuna turiyana sambolani lamai tongkonan ri lempangan lo sukan daurena puang tuarasan lamai tongkonan riran tuna turiyana puang tobasa lalu sukan daurena tuni porondong kilana di posaungan late lambunna was detangana tongkonan ribun tutong
padang di sanala pangloloanna basedangana padang umpo lumala di padang di boko umpo itu kudu tilangi padang di Sumalu umpo ekor gulawan padang di Uluwai langala pada laki borong-borongan ni reke laki tandung-tandungan ni kikua turiangna padang di Batualu lolo Sukandaurena tasigi mentang ngarantena toni poni kulambekna natarana kumama kambuno lumu naluluan panompok doke-dokean pada natarana katongkonan dua tongkonan butuh tongkonan tanite naluluan banua apa pada ngumpul maraki pada ini sungguh umpui kegembirawan pada di Tamporan tunai sama pada lili rinding naun nindu usapan kuat tarot mulawannya sinene sene lo dulu sukan daurena datu muane to dindo to na di Indo batu kasalle to na di ambe panda di Pamarokson to na di tula kabuntun na bone di lang da to senda na bo kutume patamarampe matallo kabutuan kulla panglisuan na puang sanggalagi to sang rodanan tinting sangintingan payo-payo sang monian lapa-lapa to na pararra kaju kalando na sapa buntu bottoa tume pana sang laweran mengkedeng na sang mengindak pelalan taruk bulawan na tali barani to di popue-pue rara to di pugorang adiang gilo lamai padang ribokin lili na pitung penania sialakin na manik sisumpakin na bulan pantaranakna padang di tumanete aariripasikna padang di sangala tuka torra makamban mana marapuan turianna padang di kambisa tona tarana katongkonan napa tanga di pasarana rindingi tanga di palekona banang ngabanua lana tarana kana tongkonan kendenan tongkonan banua sura tongkonan bone tongkonan alibai mengkara patamparapakna tasik baturupanna sialla kenna manik si sumpak kenna bulawan padang dibuntau datang penania panglili na parange pakatonanna kakto natarana komialu kumaalalong-lalong naluluan kumi sangka maka sea-sea kutune pasang loeran langan sang lente pelalan padang rirante pao nanay bendang patasik alloy nina dilan dolalan ni dilang kapatonan ito na di Indo basta kasal ito na diambe panda di Pamarokson padang ritikal tunduk na siya pong padunda daenan na datumuane tanay yumbo masula na sang mentubabak ang kamay tiyumba tandong silun na langi karopok namin ang alambe kabutuan na kalimbuang aboba katiumbaran na to mataway pangluluan na mendilalalong patending na datumuane tiumba pada medisakdan mengkarapa sangkaropi padang dinayun nembong bulawan tasak dinayu seno nane tangkarawan sadan sangkaropi tungkasanganna lindo duka baturupanna mengkarapa tamparapakna pantaranatna padang kalampunan nelo pangloloanna katampuran nama siang kamu mo
kigente tumpin tungan ni papa mawa nada tumatampu kamu mo toki sabu tumpin tirungi sani kandaurena karaing kalambunan to raja barat tungkasanganna lindo duka baturupana mengkarapa tamparapa pantarana kana sangapani liranna padang lima kali lili basse kakanna laku kambil santun laku kakbik reti bulawa manarania puang bulu matua pandehia puang pasulang boro toan loangina tukulak mangka di pelendu na borong-borongan nini te padang lima kali na tandung-tandungan nini te basse kakanna digente minatarana katoma apa tangalontok toan nampenanian nada to patang buak to karua buakna to annam penanian nalau linggo duka baturupana mengkara patam parapakna tangki kembak muki borong-borongan ni pantaranakna padang dimeng kendek lili baseadinna bamba to tiang kakna padang nataranak to sanga pulo dua buakna digente to naloloan annan ayoka belan nalindo komito talu lembang na tasiki itu samba batu lalikan lo bang luaran nak sidik paling pesang dia kan nak paliling bontong tiba sena talu lembang na ku tampeng bala tanah pikala panda todolo kapuanganta ku muah tonna disarapai malah panalindung tonna didongga-donggai bewaran naran tedeata lambang banalam penek tonna ditinti batunna boyo landete noling tonna dirapa kalumbaya padang landitam dan loko lumbang padang di lampio padang di sangala tonna diisi bambamu rantelan di kamali naulang kada situru nakadende di sabunganna dio may mengka puanganna puang dolo to makaka dolo to sang tanah atengko dolo digente ni pole basse kakanna padang di makali basse tangana padang di sangala basse adinna padang di mengkende tai di pasalanan rinding di paleko nama banua lili santan angga tiumba dia may padang riba tapia pada dolok jo may padang ri Jakarta angga to dolok jo may padang ri Irian pada dolok jo may padang ri Papua angga to tiumba dia may padang ri Kalimantan to dolok alam may dainan puo balok lipu tumbo pulau uno lalangi kalua tunete batara asia numpo pani angin numpo lentek talimpu Unggaraga sangge derang kumombong sangat tiang karang neng tuma bakilam padang rimang kasa na pataru kalingkan na panata kamalian na ulam biiran tena sura pasatan ding nain rekam umpolalam bamba puang tinolo katonan padang limpong maalo totemo tasigilan tekula diran delulangan tamari tewas sekakan na talo lembangna tondo koriten taluan apa dan timani lepongan tondo ketangke kambio santun Depi maniseng beran mata kali tangki kabut ubeti bulawan tanggalang lalaki pasaran arindi tanggal lego narak pataleko nama banua tangkilan di molong borong-borongannya tangki detik molong tandung-tandungannya laki kuamo kakung konanta painawan kaluata mintu temai painawan kalua lendu tamatiada nakatongkonan Pwede mama talo tangko kakiram de pala kurang tangki suno Reke kita terong saratui sampa batin kimotondo panggo tonan marioki
Kayate dipakai denel lalu lako John Rene Tamontan. Tawa piso main na talay. Yate Thomas Gala yung may Amerika. Tawa piso main talay. Kayate timbang alimbialo. Damerante tayo. Tama piso may ta angkaran nila bay. Heyate Papa Datu Batu Dokter Malaysia. Tama piso may nalay. Dauki pate tiba. Tawa perangi solalasan dente kande maalalan nada laki pamale taperangi puare kepatan lah tawa piso talay ya. Tumara lang ang libong na. Tawa piso may naalay. Kayate, bunga alar ko kamali. Ito pa rin nga lang ang papa. Toparengnya langan kepe. Elementeng ke kira-kira busuk. Tobarang langan kan sosodo ate. Toparengnya eta betodok. Toparengnya langan kali sosoyongan. Tama peso mentale sa daw kilami ko buomitaku. Yang telangan malate kesuma pan itu.
Iya. Iya. Yang pataletetarong inilah di Palulaco Pantunu na nene tanan. Oh, tanya salah. Pantunu na Papa Rama sola sinuna yang Mangkasa. Bati almarhum Yetanan. Nama Isaloso Rante tayo. Rante pao. Ena yate Indo lobo ko ne deman na tunabe kande na yate to moton tarwal nga kakesu-kesu nga mono
Ya.